Welcome to today Fresh Manna. Don't be hindered. Genesis 24:56. But the servant tell them, "Make una no keep me. God don make my journey get head. Make una let me go, go meet my oga now." To hinder mean to make progress hard, block movement, or put obstacle for somebody path wey go cause delay, frustration, or make person stumble. Jesus use this word when he correct him disciples dem for Luke 18:15 to 16. He tell them make dem no stop the children to come meet am. He mean say no block, delay, or interfere with their access to me because of your own reasoning or opinion. Sadly, many believers today dey experience hindrance for this kind of ways too. People dey dey delayed, discouraged, or dem don stop from fulfilling wetin God put for their heart because of another person influence, expectation, or interference. Sometimes the hindrance dey come from inside, feelings of inadequacy, fear, lack of readiness, or sense say you no qualify fit stop person from entering wetin God don already empower am to do. So the question be, wetin dey hinder you from following God fully? You dey experience delay for some areas of your life? You don allow somebody voice or attitude slow you down? For Numbers 22:16, Balak urge Balaam make nothing, nobody hinder am from cursing Israel. Balak use urgency and pressure as tool of manipulation. This remind us say hindrance no always dey accidental. Sometimes na intentional, strategic, and spiritually motivated. Something or somebody dey hinder you from serving God with your whole heart. Life pressure dey distract, or carnal pursuit don become obstacle for your spiritual race. You be like Balaam wey dey stay too long for a place wey relationship wey don over dey delay your obedience. For Genesis 24 so, we see Abraham servant finish im assignment to find wife for Isaac. Once Rebekah agree to go with am, he no see any reason to stay for Laban house again. But Laban, because of personal gain, try to delay am. The servant himself dey spiritually alert and refuse make dem hinder am. He understand timing, purpose, and obedience. Jesus warn him disciples for John 16:1, so make dem no for stumble. Hindrance dey happen when we drift comot from the path of righteousness, as Romans 16:17 caution. To avoid hindrance, we must know where we stand spiritually and remain sensitive to Holy Spirit leading. Enemy dey always dey place roadblock for our path. Discouragement, distraction, temptation, unhealthy relationship, fear, and even opportunity wey look good but no be God own. Hebrew 12:1 tell us make we lay aside every weight and the sin wey dey entangle us. This mean make we hold tightly to our relationship with God and refuse to allow anything slow our spiritual progress. Sometimes, hindrance dey dey subtle. Colossians 3:5 warn us about idols, things like money, fame, relationship, or desire wey quietly dey take God place for our heart. Anything wey dey compete with God don become hindrance. Abraham understand this one well well. When the Hittites offer am free land as burial place, he refuse. Even though e look like blessing, him discern am as possible hindrance. Some free gift get hidden cost. Some opportunities na trap. Some open doors na distraction. So we must weigh the cost of every decision so that we no go entangle ourselves inside things wey go delay our destiny. Like Abraham servant, we must know when assignment don finish and when e be time for us to move on. Because to stay longer than God intend fit become hindrance. Remaining for relationship, environment, or mindset wey God don release us from fit delay progress and drain spiritual strength. Beloved, no let hindrance stop you. No allow fear, people, circumstances, or enemy strategies stop you. Move forward with clarity, courage, and conviction. When God say go, no linger. When God say release, no hold am. When God say rise, no sit down. Make you come answer these reflection questions. Which internal or external hindrance I don allow to delay my obedience to God? Which relationship, habit, or mindset I need to release so I fit move forward freely? How I fit strengthen my spiritual sensitivity to recognize hindrance early and avoid am? Make your prayer come be, Lord, thank you say I fit depend on you to lead me for correct path. Remove every hindrance from my life and give me strength, wisdom, and courage to follow you without delay. Keep me focused, steady, and obedient so that nothing go stop me from serving you fully. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit share this message in your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed for the ministry to help us carry out the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.